Watch this. The secret to a killer hook serve isn't the toss. It's finding the combined force, and it starts with a simple clap. Now let me walk you through a structured training plan for the hook serve. We'll build this step by step. The hardest part of the hook serve is finding the combined force, that unified contact feel. So we start there. You want to feel the ball sink into the rubber, no collision, no sound from the blade. That's pure combined force. Think of it like clapping your hands together. Find that feeling of opening up, then snapping closed. 这种是非常一个合力的感觉。你要找的是什么？你看合力是不抛球，你就是说就跟鼓掌原理一样啊，这样去合力就行。找到这个打开收的感觉，这个 The 这个 first 计划 step 主 is 要就是 simply 找到打 finding 开 that 收 open 打 and 开合力 close, 的感觉 combined 啊， force 这是第 feeling. 一步。Fully absorb the 完整 ball 的 into the rubber like 完 this. 整的吃到这个球 Practice maybe half 啊， a basket or a 完 full 整的吃到 basket 这个 until 球 you completely master this 啊， sensation. 这样去 It's 我 the 们比方 easiest 说练个半 stage. 盆练个一盆， Then we 当你完全 increase the 掌握这个感觉以 difficulty. 后 Toss the 啊，这 ball 是 up 最轻松的 slightly 感 and 觉。那么 find the 再给 friction 肌肉 feel, 加难度， generating 这是最 spin 简 through 单 your 的。own 那么我再 force, 微微的抛起 stabilizing the contact point and 哎，找 sending 到 the 这种 ball 摩擦 flat. 的感觉， Next, toss a bit 哎， higher. 找到这 Make 种 the motion more complete 完整 and 就能 open 够 up the 靠自 gap 己的力 between 量 your 吃到 hand and 球， chest. 能够稳定 Don't 的找到 worry 节奏 about 点，把 weight 球发 transfer 平的 yet. 感觉。然后我们再抛高一点，把动作再做完整一点，哎，把手跟胸，也就是我们胸再拉开一点，哎，这个时候先不用重心，对， No weight 啊， transfer yet, and 先 notice 不 the 用重 ball 心，这 already 个 has 时候节力 strong 已经显得 spin. 很强了。我 Remember, 们要 the 知道 hook serve 勾 doesn't 手它 use the 背后你 wrist at 是有手 all. 腕的，它 It 只是 only 用胸 uses the 跟重 chest and 心。weight 哎， transfer. One key point to remember: 那 for 么我 spin, 们在最后的一 contact 个 the 进 upper 规 left 划，就 third of the 是 racket 大家 head. 要记住啊， For 勾 no 手一 spin, 样的也是摩 contact the 擦球 middle of 的 the racket head. 拍 Now 头 let's 的 start 才 training 能 with a 对 low 应 toss. 左上部分啊，不转呢也是在拍头中间就行啊。那我们再开始训练低抛啊，这 For 个是下旋球，一 backspin, 定要 chop 记住 forward and 这个下 downward. 旋球 The 如果是 motion 往 looks 斜下 very 方向，它 similar 往 to the 前 hook 走跟 topspin 我 serve. 啊跟勾 For 手还是一 topspin, 样 the 的。 force direction is roughly the 哎， same. Just 这种感 adjust 觉。 the 那么 racket 勾上 angle, 旋呢， open the 其实 racket 发力的 face, and 方 add 向 more collision. 大 You 致 can 是 use 一 the 样的，我们只需要 backspin 调整感觉 preparation as your 多撞， unified 把 starting 板同 position. 样开。啊， No 我准备 spin 也是 uses 可 a 以以 quick 下旋球准 collision. 备为一 At 个 first, it may 准 go 备起 long 始 to prevent 啊， that. 对吧？ Direct the force upper 你 right. 撞一开始也会发出台，那么我们怎么避免出台呢？往右侧， Push 往 to the 右 right 侧 side, 推 then 完以 press 后， your 重 weight 心再往 forward and 再 downward. 往前方压， Release the 往前 ball 下方 toward 压， your right 出 front 手呢往 direction. 你的 After 右 the 前方 collision, 出手 exit toward the 啊， right 撞了 front. This 往 keeps 右 the 前方 ball 出手， short. 它就不容易 Weight 出台。 presses forward on 哎，往 release. 右前方出 Now 手， here's a small 重 trick. 心 When your 往右前 opponent 方 isn't 出 too 手， strong, 重心 try 往右 adding a 压。那 slight 么这个 lift. 时候 With 啊，给 pinhold 大家两 grip, 个 the 小 wrist is技巧，也 very 就是说，你 useful 的 at the 对手没 moment 有 of 那么强 contact. 的时候， Add a little 你们可以 wrist 尝试的滑 acceleration 的微微 upward. 拱， This 也就是 isn't a 你的手 collision 腕， upward, 因 it's 为浮板非 friction 常有 while 活动的手 lifting. 腕， What 稍 does 微 this 在触球 achieve? 的时候，我们加一点点 From your 啊 side, the 手腕 serve 加 looks 速往上 slow and 提，这 relaxed. 个提示 But 不 once 是 the 用来 spin 打， kicks in, 不 the 是用来 ball 打，是用 accelerates 来 and 撞 bounces up 提 on 的 the 摩擦。 opponent's side. 哎，这个 Use 时候 this 起 as a 到一个什么？variation 我 in 在 matches, 我在 but 我 don't 这边发 overuse 的 it. 时候慢悠 Practice 悠 and 的， master 但 it 是当 though. 它的旋 Let 转 me 正式起 demonstrate. 来以后，落到对面，有一个加速往上蹦的这种感觉，那么也是可以当做一个比赛中的变化，但是不要常用。但我们可以尝试的去掌握、去训练，给大家示范一下啊。就是其他动作都一 Everything 样， else 只需要 stays the 手腕 same, 跟 just 前臂 lift 稍 the 稍 wrist 往上 slightly. 提。那 You 么 can 滑得 direct your 更 weight 短 to 一 the 点， right 重心可 side. 以往右 This 侧放。 ball is very effective. It stays half long or 哎，这种 short. 球非 The 常好。它 opponent can't 在出 generate 台与不出 power. 台之间，它 And 还 if 不 they 到发力， try a 然后它 banana 也有可 flick, 能想 the ball 滑 jams 中你 them. 的时候会被你顶 The 到。 key 大家可以多练 characteristic is that after bouncing on the opponent's 啊， side, 它的 it 特 suddenly 质就是说，它的 accelerates, 特点是 making the 到对面 contact 以后， point 流到这 much 高位， harder 它 to 有一个 read. 突然加速， Follow 这 this 样对手 structured 更加牢捕 progression: 的捉这个节奏 combined 点。 force, progressive toss height, then 啊， backspin, 这个就打得很好。 topspin, and no spin 那么希望 variations. 大家通 And 过 your 这样 hook 的一 serve will 个 improve 标准 dramatically. 规范化的一个训练，提高自己的勾手发球，提高自己的实战水平。